Ағбанда Лениннің орамазындағы киме тас хыринда Наа чылны таныхтирға халых пірігістерінің кізілері, учёныйлар паза аалҷылар кил парғаннар. Хакас чонның кибірі хоостыра пастап пайрам иртірҷең орынны хам ирбен отнаң аластап чарытхан. Пу орында хас пурунғыда игір обаа турған. Амды хобыра иділген киме тас орнахча. Мында хаҷаннаң ызых чир тіп саналҷаң. Аннаңар хакас чонның ӧӧн ӱлӱкӱні чыл сай 22 мартта мында таныхталча. Хара кӱнӧрткізінең тиңнес парған туста пурунғы чон ӧӧркі чайааннарны аарлап, оларзар арығ сағыснаң айланып, Чыл пазы ӱлӱкӱнні иртірҷең полтырлар. Сибирьде экспедицияда чӧрген. Аннаңар ол тадарлардаңар, кибірлердеңер кӧмес пасханох. Анда пас ол пасхан хас чонның ӱлӱкӱнін пасча. Тіпчелер, удурлапчалар пӧзік чарда, суғ хазында, алай ба пӧзік арығ тағҷахта. Чыл пазында чон киме тасты ӱс хати ибіріп, ағаа пазырған, позының сағыстарын толдыр пирерге сурынған. Анаң От инені сӱттіг паза иттіг ас-тамахнаң азыраан соонда чыылысхан чон ӱс аймах ӧңніг чаламаларны ағасха паза тигір хурунаа палғааннар. Прай толдырылған кибірлер чонның чарых чуртасха ізенізін чарытханнар. Пу Чыл пазы уғаа кӧңніме кірчедір. Піди тадарларның андағ піс, ниме, ас чонбыс. Піди чыылысчатханыбыс уғаа тың чахсы кӧңніме кірчедір. Прай ниме чахсы ла ползын. Чир ӱстӱнде прай ниме ле полбазын. Хакастарның киртінізі хоостыра Чыл пазында тоғыс чайаанға айланып, чарых чуртас, амыр-хоных сурынғаннар. Тӱрчедең ағын хустар пістің чирзер айланарлар. Прай тіріг ниме халын уйғудаң усхунып, пазох наа чуртас пастир. Ідӧк пістің чонның ирткен тустағы хомай киректерінең арығланып алар тус. Паза наа сағыстарны толдырарға, пастирға кирек. Паза уғаа пір улуғ сурыныс пістің ӱлгӱлерге. Улуғ сурыныс пістің улуғлар чӧбіне. Паза чыл, Чыл пазы пістің чирібісте 25 хатап таныхталар. Сағам ол прай чирде. Кір парған чуртасха, прай аалларда, городтарда тудылча. Пістің республикада Чыл пазын тынағ кӱні ит салза, чахсы поларҷых, таныхталған ӱлӱкӱн тузында. Паза прай халых пірігістері пу пайрамда ӧткін аралас турзыннар.